Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, hnub no kuv rov los tham txog ob tsob tshuaj, tshuaj poj niam tawv nruj thiab tshuaj xeeb tub ki na. Yog li kuv tham txog tsob tshuaj poj niam ua ntej. Yog li yam tshuaj no yuav mus coj mus yoom rau cov uas muaj txij nkawm tas lawm hov xwb, los cov tsis muaj los yuav tsum noog es nyob nyob nws muaj txij nkawm no nws ho tau coj los yoom na. Yam tshuaj no ces lawv cov laus coj los yoom rau poj niam tawv nruj. Yam tshuaj no kuv hu nyom no xwb, nws zoo li nyom xwb ne, ces kuv hu li xwb ces yam tshuaj no yuav pab tau ib qho muaj nuj nqis kawg thiab na. Cov phooj ywg muaj poj niam los yog cov poj niam uas muaj txiv tas no nej ho xob qab noog yom, yam no nej twb pom tas thiab nej twb muaj ib txhia phooj ywg kuj paub lawm thiab, tab sis hais them nej paub yoom li cas, ho kuv ces kuv paub yoom li cas ces kuv hais li ntawd xwb na. Ho nej twg paub ntau yam no ho paub coj los yoom ntau yam no ho qhia rau sawv daws thiab. Yog li kuv paub yam ib yam me ntsis ces kuv coj los tham rau peb sawv daws tau kawm coj los pab lub neej xwb yom. Yam tshuaj no ces nej txhob poob siab, yam tshuaj no nws yuav pab tau koj tus poj niam thiab nws, koj yog poj niam nkaus ces yuav pab tau koj. Hais tias ib yam li ib tug poj niam ces nws yug me nyuam, yug li ib ob tus me nyuam tej ces nws lub cev ntawd yeej tsis thooj li thaum hluas lawm na, yeej los txawv txav thaum hluas lawm. Ces nej cov txiv neej los nej yeej paub hais tias thaum hluas koj nyuam qhuav yuav tau kiag koj tus poj niam, nws zoo li cas thaum koj tus poj niam muaj me nyuam yug ib ob tus me nyuam nws zoo li cas txawv li cas lawm koj yeej paub, koj yog txiv neej na. Yog li kuv yuav tham qhia rau peb cov txiv neej sawv daws kom koj yuav pab tau koj tus poj niam kom yuav rov zoo li thaum uas nyuam qhuav koj yuav kiag ntawd tsis tau yug me nyuam. Tab sis yam tshuaj no koj yuav tau yoom nraim, koj tseg ntev ntev mas nws yuav rov qab li qub na. Yog li yam tshuaj no yuav pab tau koj tus poj niam hais tias nws tawv nruj tuaj, ces koj txhob poob siab, koj yog txiv neej na, koj kav tsij muab tsob tshuaj no coj mus pab rau koj tus poj niam ntxuav mus rho kiag. Yog li tus tshuaj no yuav coj los pab ntxuav rau poj niam qhov chaw mos, kom nws yuav rov zoo nkauj, nws yuav rov me me ntxiv mus na cov phooj ywg thiab uas cov kwv tij. Kuv hais tej yam no me ntsis txaus luag thiab tab sis nej txhob luag na. Nws yuav pab tau koj qhov uas koj nyiam tshaj plaws, nws yuav pab tau koj qhov uas koj zoo siab tshaj plaws li. No mas koj kav tsij hlob kiag cov no coj mus ntxuav, ntxuav koj poj niam qhov chaw mos, rhaub kiag npau npau coj los ntxuav, ces nws yuav tuaj yeem me me lawm na. Mas yam tshuaj no kuv muab tham rau peb sawv daws tau paub ua li. Yam tshuaj no mas nws zoo kawg thiab. Yog koj yuav paub tseeb no mas koj yuav tsum coj los rhaub koj tus poj niam ntxuav li peb zaug tso plaub zaug, ces koj yeej paub hais tias nws txawv li cas, thiab thaum uas koj tsis rhaub ntxuav ne nws yuav txawv li cas. Mas koj yuav xav paub mas koj yuav tsum sim ua ntej. Thaum koj tsis tau ntxuav tsob tshuaj no ne nws yuav txawv li cas na. Ho thaum uas koj muab cov tshuaj no coj los ntxuav koj tus poj niam qhov chaw mos lawm, mas nws yuav zoo txawv npaum li cas, ces koj yeej yuav paub xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg. Yam tshuaj no yog tshuaj poj niam tawv nruj xwb. Yog li kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub ua li, leej twg xav paub mas coj mus kawm na. Yam tshuaj no zoo kawg, kuv yuav mus tham ib co tshuaj me nyuam. Yam tshuaj muaj me nyuam no yog ib tsob tshuaj tuaj kaus xwb, tab sis nws kuj zoo tshuaj kawg thiab. Tshuaj tuaj kaus no koj lam leej twg twb paub yoom lawm, tab sis raws li kuv yoom mas nws yuav pab tau muaj nuj nqis kawg thiab. Yam no yog yam uas ntsuab na cov phooj ywg, muaj yam liab mas haj yam zoo. Koj saib yam tom no mas yog yam uas zoo me ntsis thiab. Yam liab uas nplooj liab daj no thiab uas nws, koj saib nws no xwb tab mas nws twb tuaj kaus saum no lawm. Ces muab coj los tsaws qaib noj yam no na. Yam no mas peb hu tshuaj tuaj kaus, tab sis muab coj los ua tshuaj rau poj niam thiab na yam no na. Tshuaj ntshav zoo thiab os. Tab sis yuav tau muab ob peb yam, tab sis kuv tsis muaj ces lwm zaus rau kuv mam coj los thaij rau peb sawv daws. Ces kuv qhia yam no ua ntej, qhia yam no ua ntej rau peb sawv daws kawm, lwm zaus mam qhia yam tshiab. Yam no ces yog tshuaj tuaj kaus, nws zoo tshuaj muaj me nyuam na, tshuaj xeeb tub ki. Tau cov no coj los tsaws qaib rau noj ces kuj zoo kawg na. Yog li nej twg xav, cov uas tsis muaj me nyuam no ho los nrhiav tsob tshuaj tuaj kaus no los pab rau kom nws muaj me nyuam, muaj tub ki, los pab rau nws lub neej thiaj xov siab na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Yam tshuaj tuaj kaus liab no zoo tshuaj kawg. Muab coj los tsaws kiag qaib rau noj. Tab sis yog nej paub ntau yam thiab no nej muab saw, muaj ib ob yam, tab sis nim no kuv muab tsis tau los ua ke ces kuv qhia yam no ua ntej rau nej. Lwm zaus nej mam soj qab taug lw saib dua yam ntxiv mus. Yam no yog tshuaj tuaj kaus, nws yuav pab rau koj tus poj niam los yog lwm tus muaj me nyuam tau thiab na cov phooj ywg. Yam tshuaj tuaj kaus liab no na, yam ntsuab mas kuj zoo thiab tab mas tsis tshua tsuag li yam uas liab no thiab os. Yam no mas yog yam ntsuab na. Yam ntsuab no kuj zoo kawg thiab tab sis tsis tid li yam liab. Yam nplooj tuaj kaus liab no mas kuj zoo dua. Yog tsis muaj no mas lam muab yam ntsuab no. Yam ntsuab no kuj zoo thiab cov phooj ywg na. Yam no kuj zoo thiab tab mas tsis tshua cuag los tsis muaj lawm ces peb yuav tsum tau yoom. Ces ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej tau yoom yam tshuaj no zoo lawm no nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab. Yam no ces kuv yoom yam no xwb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej tus twg txhawb nqa kuv lawm no ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam ho rov pab txhawb nqa rau nej. Yam no yog yam tshuaj tuaj kaus liab na. Yam no mas nws twb ua kiag lub txij qaum, ua kiag ib tug kaus ib tug kaus rau saum nram nrooj no lawm na. Yam uas nplooj tshuaj tuaj kaus liab no na, yam no kuj zoo kawg. Nej saib nws twb tuaj kaus lawm na, tuaj ib tug ib tug kaus rau saum nram nplooj no lawm. Yam no na, yam no mas zoo kawg na. Kuv cov me nyuam mas kuv yoom yam no xwb ntag lauj, cov phooj ywg lauj. Kuj muaj ib ob yam thiab tab sis kuv muab tsis tau los ces lwm zaus kuv mam muab los qhia. Ib yam ces kuv twb qhia ua ntej rau hauv kuv tshooj YouTube lawm. Yog li nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tej yam kuv qhia no kuj muaj zoo kawg thiab kuv li qhia nyob zoo nej nawb.